Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a James at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukel iti daytoy a YouTube channel. May saakmet anaayat amang tartarabay kadagiti drama yo, nang runa iti maipatpatangatang pailaang daytoy iti radyo. Kat karaman akmet kadagiti napalalo ang nagladingit, iti kalaat anapukaw daytoy a programa. Iso adak kalapagyamanak, idi nasarakak to YouTube channel yo. Naawis materik na kanang ipatulod iti pakasarita akmanang, barang makaibati iti inspirasyon kadagiti padak adungdungeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nanang, ada kumakayat ko nga ibaga kada kayo. Anya da ita anak ko. Itatanalpasin da ita a semestre. Agsarde nga kuman nga agadal, nanang. Anya? Kayat kung tagbiro kiti panggadak. Ngam adda ka pala iti second year iti inalam a kurso anak ko. Sayang mo't tinarugyam. Diya ako nagtuloy, nanang. Kayat kayo nga minin na tulungan. Amok ang marigrigatan kayo na mangisaksaka diti panagadal ko. Nang runa ita, taawanin day di tatang katulungan nyo. Anak.
Diyak kayatin na marigatan kayo pa'y nanang. Isa kayat kung tagtrabaho. Anak, saan mo masapol nga aramidem dayta? Kabaulak pa, James. Basta nanang, diyak ko nagtuloy. Sige nga ron anak ko. Aramidem na anya ti kayat mo. Ngam kayat ko panunutom ana imbag dayta nga aramidem. Nakaikad din ako nanang. Sigurado laang, James. Diyak kayat nga agbabawi kanto iti udi na. Santo Apolos nanang. Nakapangad din akon. Talagang agsar din akon ni agadal. Kat agsapulak langan iti panggadak. Kumusta ti panagsapol mo iti trabaho, James? Awan pa'y nga rutina sa pulak. Talaga narigat ti sumrag iti trabaho na undergraduate ka. Talaga Ti kayat dagamin, jay nakaturpos iti kolehiyo. Ngamoray no kasta. Jak sumuko. Ikarigatak tagsapol iti sa bali. Aramidak da ito'y para kan ni nanang. Day takat ti kayat ko kan ka. Saan ka amawanan adagos iti namnama? Amok anarigat ita ti sitwasyon nyo. Nang runa kat pimusay metten ni tatang mo. Isu ano ada ka sa pulam, ibagamlaan kanyak. Barang makatulongak, James. Agyaman na, Christian. Ngimno kayat mo tinababa a klase at trabaho, ada amok. Anya trabaho dayta, Christian. Adda nakitak nga establishment nga agbirbirok iti janitor. Day takat no kayat mo, dagbalin a janitor. Ni, apay kit dinasaan ngay. Kayat ko. Uray day pay laang ti sarkak. Sayang nga mintaglabas ngal daw. Ken mabalin mo met ti agbirok iti sabali kabayatan ti panagtrabahom kas janitor. Puno day ta, Christian. Katagyaman na kiti impormasyon mo Aplayak day ta trabaho. Tauray no nababala ang ama ko na. Sa anak mo ta makaagrabyado iti sabali. Nanang, adakon. Ay, nasaya at nasimangpot kan anak ka. Kasla naragsak ka. Adan samot na imbag adamag anak ko. Talaga, nanang. Isa naragsakak. Amuyo, adan na sa pula ka trabaho. Ha? Agpaiso, James. Nanang, nakastre ka janitor iti may sa marketing establishment. Dagiti nga deliver iti nagduduma produkto ka dagiti pagtagilakwan dito syudad. Kasta ka de, James. Ang kabailam nga ta anak ko. Saan ka nga ta marigatan nga agbalin a janitor? Kabailak, nanang. Ken araramidak da ito'y para kada kayo. Ipatpatag kayo unay, nanang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Akas itiin karik iti day di tatang, idi si bibiyag pailaeng. Ngam ulit anak ko. Saan mo amasapul nga aramidon da ito'y? Mailalaanak nga men iti narugyamon. Di yun panunutan day tananang. Ado mo tinadamdamag ko na saan na nakaturpos iti panagadalda. Ngam kinabailan damot a pinarang ay iti panagbiagda. Katkas ta terapaap ko, nanang. Amok, dinakbaybayan ti Diyos. Naimbag nga daw yun, ma'am. Sika ka di baro a janitor mi ditoy? When, ma'am? Siyak nga rod. Anyat orasan? Ha? Saan ka di nga alas 8 ti sarrak mo? Pasado alas 8. Umuna pa ilang aldaw mong agtrabaho? Naladaw kan adagos? Pasensya kayo, ma'am. Narigat namin tilugan ni Jayan mi.
sapay traffic itay. Awan bibiyang ko. Masapol nga alas 8 impunto adda kan ditoy. Pasensya kayo, ma'am. Saan na maulit? Rumbang laang. Anya pa lang Ruter Aramidam. Rugya mong tagdalos. Yes, ma'am. Siguradom laang anadalos ti amin apas sa ti opisina. Tano saan? Ikatan ka matla dagos. Namnamaan yung aramidag tinasayat ti trabaho, ma'am. Ti may kadua semester iti second year college manang Emmy, saan ako na nagtuloy a nagadal. Nagdesisyonak a nagsapol iti trabaho, tapno matulungak ni nanang kadagiti pagkasapulan mi iti inaldaw. Amok amarigatanan ni nanang amang isakad iti panagadal ko, nang runa kat agmaymaysan, tapimmusay kat nga rudan ti amak. Nasaksyak ngamin ti rigat kan sakripisyo ni nanang. Kaasi ti Diyos nakasarrekak a janitor iti maysa a marketing company manang Emmy. Impakitak ti kinasaot kong agtrabaho. Kat nagbunga met ti sakripisyok manang. James, saan ka na janitor laang? Si kanti dinutukan ni boss nga agbantay ka dagiti stock sa maipan iti bodega. Oo nga rod, Ma'am Janet. Kat pagyamana ko na iti takan ni boss. Apay, iti panagkunam, nangaton ti saad mo diti kumpanya? May isa kalata a bodigero. Sana bali, ma'am. Ti importante, naitalo akon. Kat saysayatek man ti trabahok. Tapno saan matakababain ka ni boss? Anya ti serbi ti pan nakapromote mo. No nababalat tama ti sweldom. Okay lang, ma'am. Ti importante, maramid ko na saya ti trabahok diti kumpanya. Ken, dakkel atulong ti masusweldok dito eh. Agin lalaing ka talaga. Para makita, no aginggat ka ano ang makapagbayag ka nga agtrabaho ditoy. Kumusta ti trabaho, anak? Nasayat mat nanang. Kanamuyo, napromotak nanang. Saan ako na janitor ita? Siya kung ti mangimat-maton iti bodega ti kumpanya. Anya, ay, saan ka di anarigat na itatrabaho, anak ko? Sika ti makaamo amang kita kan mangbantay ka dagiti maikabil iti unag ti bodega yaw. Kabaalak na ita nanang. Ado ngamin tinaamuan da nga anomalya iti bodega. Iso asya kung ti dinutukan ti boss mi. Barang maisimpak ka no ti amin. Ay, sa bagay. Amok akabaalam day ta trabaho, James. Ikarigatak nanang. Iso na lang ta. Dagiti daddumanangat nga tungumsyak ti saad da. Lalaisendak nanang. Manipod pa idi ng rugyak kas janitor. Ay, di mo iday kaskaso, anak ko. Ti importante kat ar-aramidam anasaya at ti trabahom. Umapal dalaeng. Gaputan na biit ka pa iti trabaho ngam naipromote kan adagos. Amok day tananang. Ngam numaminsan. Makapaawan mo tan iti ganas. Diyak mo naging kat ka ano ang makapagtapilak. Nukas diya lalaisen dak. Awan tinaskan apanaknakam kadakwada anak ko.
Basta aramidom anasaya at ti trabahom. Daytay awan ti mapasakitam a tao. Dayta ti importante. Amok nga adayo pa'y ti madanon mo anak ko. Kat maragpat mo to amin nga arapaap mo iti biyag. Agyaman na kiti suportam nanang. Ipatpatig ka unay. Patpatgan ka matunay anak ko. Alaing kag puluson tamangan tantaon. Nakaluto akon. Sige nanang. Kasla na imas ti sidain tayo ita. Ay, talaga anak ko. Jay paboritom tilinutok. Wow! Talaga believe ka ni James. Seryoso iti trabaho na. One, sir. Talaga ang nagagat. Nakita ko di performance na. Nang runay di sunti mga matmatun iti bodega. Napukaw na iti anomalya. Talaga, sir? Kasla nagginad ba't nga gargaraw, sir? Saan mat na iti kinaginan ti panagkaraw ti basaran iti nasayat at trabaho, Janet. Makita kat nasaya ti panakaikabil dagiti produkto iti bodega. Kan nagdalos ti bodega ita. Kunamot nagiti daddo mga empleyado, nga da kanusad-sadot na. Mga nupod no mo ti bagbagada, sir. Oh, come on. Ang mga napapalan dalaan ni James. At talaga dagiti kakasta at tao? No asino pa iti ang trabaho iti nasaya at isuti intrikanda. Basta pa nagkita kat nagagat ni James. Kat dagiti kakasta nga empleyado ti kasapulan ti kumpanya tayo. One, sir? Di kagdanag, Janet. Basta ti importante napintas ti performance ni James. Kan makatulong iti kumpanya. Saan nga importante kanya ti opinyon ti sabali at tao? Nang runa dagiti panangpadpadakas dakan kuana. One, sir. Basta ti madlaw ko kat talaga nga asset ti kumpanya tayo ni James. Iso kasaritak intun madamdama. Good morning, sir. Pinayabandak ka, no? Well, James. Ala, agtugaw ka. Thank you, sir. Nabayag a pinalpaliw ka, James. Kat nakita ti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho mo iti kumpanya tayo. Amok nga dupay ti kabailam nga aramidan na makatulong tapno dumaras ti kumpanya? Sir? Manipo di disikan ti nangimaton iti bodega. Awanan ti amak ko nga adan tumanin anomalya ang mapasamak na iyornos mo ti amin. Kaya't gapo iti dayta. Kaya't ka nga i-promote iti nangat nga tumanin na posisyon. Ha? Agpaiso, sir? Yes, James. Manipod ita. Agbalin ka na supervisor ti kumpanya. Ngam kaya't ko nga ag-field ka matlaang tapno mamonitor mo dagiti ahente tayo.
Kan kayat ko asika ti sumango kadagiti makin kukwa kadagiti supplyan tayo iti produkto tayo. Agyaman ak sir. Jakin pagarup ang maikanak iti kastaya promotion. Reserve mo amin dagito, James. Gapuday tayo iti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho. Nagbunga ti amin na sakripisyong para iti kumpanya tayo. Agyaman akmanin, sir. Kat ikarik, aramidak ti amin. Tapno saan na masayang ti panagtalik nga impaayo kanyak. Dahito yan ti pangrugyan ti dakdak manan na responsibilidad mo, James. Nga mamu ka kabalam dahito, eh? Congratulations! Thank you, sir. Aramidak ti amin nakabalak tapno makatulong ak pa iti nakarkaro para iti asenso ti kumpanya tayo. Namnamaag ti panagbaligim, James. Good luck iti kabarbaro nga agpang iti karir mo. Importansya ti amin a sakripisyo ken dedikasyon nga impaay ko itinastrek ko, manang Emmy. Jak impagarop a nabayag-gayaman a palpaliiwan nak ti boss ko. Kat nakita na no kasano ti kinagagat ko iti kumpanya a pagpapaayak. Aging nga rod idi kinasarita nak tapno maipromota ka supervisor ti kumpanya. Jak ni namnama ang mapasamak amin dagitoy, manang Emmy. Ngamga po iti pan nakapromote ko, nadlaw ko anak karkaro manen a kinasurunak ti maysa a katrabahwa. James! Apay nga ka diti opisina? Kan, apay akasta ti kawas mo? Uniform laang ti supervisor dayta. Uwen, Ma'am Janet. Napromote ako na supervisor. Katagyaman na kiti panagtalik kanyak ni boss. Anya? Ay, saan na mabalin? Apay si kapay. Ma'am, inikan na kiti chance ni boss nga agbalin na kamang ti management team. Oray pay, adayo ang nalalaing payla ang dagiti nabayagan nga agtrab-trabaho diti kumpanya. Amo, ma'am, sana basaran ti kinabayag ti may sa atawa nagtrabaho iti may sa kumpanya. Tapno may pakita na ti kabailan na. Padasin da kay kaniti trabaho. Tapno may pakita kada kayo ti kabailak. Amom ka di, no kasano karigat ti agbalin a supervisor ditoy? Igam mo dagiti ahente. Igam mo ti sales ti kumpanya. Ay, sana basta-basta dahi ta trabaho. Ang mga no sumagmamanupay lang aldaw kat bagsakan. Ma'am, nakasaganak ang mga ibaklay kadagiti responsibilidad ko ka supervisor. Amo kasan nga italik kanyak ni boss dito a posisyon. No amo na ajak kabailan. Kasano no sanda ka respetuan dagiti taom? Kasano na awan maaramidam? Tapno mapanagnakam ti kabailam nga ibagbagam? Jak dawatan nga respeto dakti sa bali a tao, ma'am. Tinapatag kanyak kat maaramid ko itinasaya ti trabahok. Tapno makatulong ang iti kumpanya. Well, good luck kan ka. Siguradum laang asaan kang agbalin atubang iti panagprogreso ti kumpanya kan ti team. Agyaman ak, Ma'am Janet. Ikarik, aramidok ti amin, tapno mapanagnag ang agbalinak nga asset ti kumpanya tayo.
nanang, aday padamag ko kada kayo. Anya dayta anak ko. Kinasaritan nak ti boss ko itay. Napromote akman ng nanang. May sa ako na supervisor iti kumpanya mi. Ha? Ay, talaga anak ko. Ay, agyaman na kiti Diyos. Kasla nagbiit ti promotion mo, James. Wanyarod nanang. Ore siyak, jakmat ninamnama da ito eh. Katamoy nanang, nagdakkel tingin matuan ti sweldok, makaurnong tayon. Ay, namaragsakan ak para kan ka, anak ko. Nanang, amin na gito ang magungunod ko itakat para kan ka. Kaya't ka ngamin nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Agyaman nak, James. Amom ka day, at itartari gagayak, kat timaadaan ka itinaragsak ka na namaya panagbiak. Jak namnamaan dagiti ang mapaspasamak kan ka ita, James, anak. Sikat tinagbalin nga inspirasyon ko nanang. Ken, gapo day tayo ti pamatag ken panang suportam kanyak nga anak mo. Nagasatak anaadaan iti anak akas kan ka, James. Nagasgasa takpay ta sikat ti inak nanang. Kat day ti titandaanam. Saan ko lang abaligi day toy? Baligi ta adwa. Grabe at talaga ni Jameson niya. Naglaing kun nagagat. Talaga nga ipakita na akabalan natin intad ko kankwa na a posisyon. Sir, basit laan nga ba nagdayta? Saan mat siguro arumba nga i-highlight dagiti babasit abanag ang maipakpakita ni James? Saan, Janet? Sana basit abanag dayta. Makitkitak ti dedikasyon na iti trabaho na. Kadakkel at tulong dayta iti asenso ti kompanya tayo. Sir, ang mga no puro formala ang matdayta a James. Nakaro mo ti pa nagbilibyo kan kwa na? Saan, Janet? Ti kinadiskarte kan kinagagat ni James. Ti mangmangtad iti positibo nga epekto iti team. Masapol nga ikan sa'yo iti importansya dagiti kakasta klase iti empleyado. Sir, ang mga no saan ang makapagbayag ni James iti na itad a posisyon kan kwa na? Oh, come on, Janet. Mabalin ka di ngagrag sa kalangan para kan ni James. Sana nasayat nga dati kanayon ang negative comment mo. No dati isum kan ni James, mabalin ta pagsaritaan ita. Sir? No di mo ka ba ilan na suportaran ti panagasenso ti padam nga empleyado? Amangan mo't no sika, ti saan na may kanatad iti posisyon mo. Ha? Kwa, sir. Opinion ko lang matdayjay, sir. Dahito ti tandaan Janet. Napatag maadan tayo iti positibo ken nasayat a working environment ditoy. No saan mo kabanglan ti agbalin aparte ti panagduras ti kumpanya? Well, mabalin kamat nga ikatan iti posisyon mo, ikamat laen. Ha? Saan mat kumaa, sir? Makikita kan mapalpaliw ko ti potensyal ti amin nga empleyado dito kumpanya, Janet. Karaman kan. Iso nga ipaay mo kan ni James ti umno a panagraam kan suporta. Tapno nakarkaro pa adumuras ti kumpanya tayo. Congratulations, James.
Sikat, the most outstanding employee of the year. Agyamanak, sir. Oh, James. Speech ka no kung nadagiti ka trabahuam. Sir, sige. Naimbag Arabi kada kayo amin. Kang runaan na. Kaya't ko pagyamanan da ito'y award na naipaikan niya kita Arabi. Jak ni namnama da ito'y. Nang runa jak ni namnama ti kaadak ita iti da ito'y aposisyon. Kat gapo da ito'y iti panagtalag kan suporta nga impayo kanyak. Ado da kiti panubok adimtang iti biyag ko. Nang runa iti pimusay ti amak. Nakitak no kasano ti panagsakripisyo ti inak. Tapno maisakad na lang ti inaldaw ka sa pulan mi. Nang runa ti panagadal ko. Isungain kadeng ko ti nagsardeng anagadal. Kat nagsapol ak iti trabahok. Aging kay di nakastrekak kas janitor iti dayto akumpanya. Ado dagiti nang lais kanyak. Ngam sana nagbalin na tubeng dagita. Tapno maipakitak ti kabailak. Ken tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Ket sana ka na pa ay. Gaputa nagbunga dagiti sakripisyok. Aging kay tinaragpat ko tayan ko ita. Boss, agyaman na kiti panagtalak yu kanyak. Ken kada kayo matakatrawahwak. Agyaman na kada kayo. Nang runa dagiti nang ipaay kanyak iti panagrespeto da. Ken panagtalik da. Dahito abaligi ket saan lang nga para kanyak. No di ket para kadagiti amin na nagarapap amatun uyda dagiti tartarigagayan da iti biyag. Saan kayo amaawanan iti namnama? Saan kayo nga agbuteng amang sango kadagiti panubok adumteng iti biyagyo? Kang runaan na, di yu liwayan ti dumawat iti panaraba iti namarswa. Ta sigurado adi na kayo baybayan. Agyaman na kada kayo amin. Congratulations, Manan James. Kat namnamag tinakarkaro nga iduduruas ti kumpanya tayo, gapo iti tulong mo. Namnamaan nyo dayta, sir. Ikarik nga ramidag ti amin nakabailak. Kat agyaman ak unay kada kayo. Karik iti boss ko manang Emmy. Inaramid ko ti amin akabaalak. Tapno ad-adapay a makatulungak iti iduduras ti kumpanya. Kat sa anak met anapaay. Pudno unay manang nga amin at tartarigagayam no dawatam ti panarabay ti Diyos kan buyugam iti kinagagat kat saan ka amapaay. Ti inak kan tinamarswa ti nagsammakadak kadagidi panawan a maupupayak. Ita sa anak laangan nga empleyado ti kumpanya mi manang Emmy no dikat may sa akon nga stockholder ti kumpanya. Naipaay ko matan iti inak dagiti inararapaap ko para kan kuana. Napintas a balay kan nasaliwanwan a panagbiag. Adamot ten bukod ko a pamilya nga isu ita ti inspirasyon ko tapno agtultuloy ti panangpasayaat ko iti trabaho kan iti biag mi. Jakman na iringpas ti adal ko, napasayaat ko ti biag ko. Ngam balakad ko latta kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agad adal paylaeng, kasayaatan no iringpas yu ti panagadalyo, tapno saan kayo ang maikuspil, no bilang dumteng ti gundaway ang makastrek kayo iti trabaho. Sapay kuma, taagbalin nga inspirasyon ti pakasaritaak, kadagiti padak a nagarapaap a maaddaan iti nasayaat a panagbiag. To'y pagayam mo, James. Pagayam ko a James,
pudno ang makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam kadagiti agtartarigagay ang makaragpat kadagiti arapaapda iti biyag. Gapo iti sakripisyo kan panagsalukag mo, natunoy mo dagiti arapaap mo. Ngamamom ka din no anya pasat ti surat mo tinagustuak unay? Iso ti panangibalakad mo kadagiti dumdumngeg, akasayaatan latta no mairing pas ti panagadal, takas iti kuna ti kaadwan, ti adal ti kakaiso na agamang ama ipatawid dagiti naganak, asaan to apulos ama agaw ti asino man. Sapay kumatag tultuloy ti dimteng aswerte kan ka, kan ti kinaragsak ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isu